yazi ngiyasele monti mina ngiyangifufumi hey udakele le hayibo inganyama izofuza yena kodwa uNkulunkulu wami please God bless our food inganyama ingafuzi yena ifuze lo mama inganya kwa ishina 3 days washuma mpintshe na 3 days nesibindi le njalo ayifuni ngabe le masiye emaphepheni yakhuluma lasisifebe senja yonya wena sule egolkoni wena mawuthi nganyaka iyakukhulumela mina ngizokushaya mina ngizobiza abasekhaya bakushaya mongashayiwe mina ngangumakoti uzoshaya abasekhaya nanti injabo hayibo wangithwang shinganyaka ina 3 days ushiye emnyangweni ina 3 days mase yakhuluma usumsobe nomama ungidakela wena nasi sifebe senjwa hayibo fucking msulu la ngathi ngikhuluma isikurukuru nyama ngikhuluma ngani lenja le hayibo ingaya kwashiye emnyango na 3 days hayibo uyanya lo mama ayanya shem ushithi uthuphe mina mshanga impela ngifaka ibho